las noches cuando llegaba de trabajar, en la inmensa soledad de su pequeño hogar, García no dormía sino que comenzaba a soñar con la máquina de hacer pájaros, pájaros, la máquina de hacer pájaros, pájaros, la máquina de hacer pájaros, pájaros, la máquina de hacer pájaros, pájaros. Pero un día García, en medio de su locura y con 3 cajas vacías, por la tarde en el parque pobló el cielo de pequeñas aves sorprendidas y de